التحريم والسبب الضرر بتناول الدم. السبب الضرر بتناول الدم. الاتفاق في الحكم والسبب. إذا تحريم هذه يا أخوات مطلق إلا في حالة الضرر، فإنه يجوز أكل الميتة أو أكل الدم. إذا هذه الآية حرمت عليكم الميتة والدم، هذا مطلق، أنتم في حالة الضرر أو في غير الضرر. إلا إذا جاء حالة الضرر فإنه يرخص، وجاء التأكيد إلا أن تكون ميتة أو daman masfuhan. Yani ini di ayat ini ayat yang mentakyidnya. Naam, tafadhal. Adalah halatu ad-darar. Wasbab ad-darar ma'ziratan ya akhwat. Uid asy-syarah al-ittifaq fil hukmi was-sabab. Di sebab dan hukumnya sama. Sebabnya adalah karena dua-duanya mengandung doror bitanawuli ad-dam wa al-maitah. Dengan mengkonsumsi bangkai dan darah itu mengandung bahaya. Hukumnya sama, at-tahrim, sebabnya sama. Sebabnya adalah ad-darar. Ats-tsani al-ikhtilafu fil hukmi was-sabab. Hukum dan sebabnya berbeda. Fala yuhmal al-mutlaq 'ala al-muqayyad. Maka dalil yang mutlak itu, hukum yang mutlak tidak dibawa ke hukum yang muqayyad, seperti sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Laki-laki yang mencuri dan perempuan yang mencuri, maka potonglah tangan keduanya. Dan hukum faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, dan hukum wudu. Dua-duanya ada hukum tangan, yang satu tangannya dipotong, yang satu tangannya dibasuh. Fal hukmu fil ula wujub al-qats wa fil tsaniyah wujub al-ghasl. Idzan batasan wudu dan batasan potong tangan itu tidak boleh disamakan. Maka batasan potong tangan itu sampai pergelangan dan wudu itu sampai ke al-marafiq, sampai ke siku. Yang mutlak, mana yang mutlak? Aidiyahuma, itu mutlak. Muqayyadnya yang mana? Dalil yang muqayyad adalah aidiyakum ilal marafiq. Apakah orang yang mencuri itu dipotong sampai marafiq sama seperti hukum wudu? Al-jawabul la, karena sebabnya berbeda, maka hukumnya pun berbeda. Sebabnya yang pertama adalah kasus pencurian, dan yang kedua adalah taharah bil ma' wa huwa al-wudu. Hadza huwa as-sani. Tsumma tsalits al-ittifaqu fil hukmi wal ikhtilaf fis sabab. Hukumnya sama tetapi sebabnya beda. Maka perhatikan ya, ikhwat. Hukumnya sama-sama puasa 2 bulan. Alah. Hukumnya sama-sama tahriru raqabah, tetapi sebabnya berbeda. Sebab yang pertama, naqra fi kafarati az-zihar fa tahriru raqabat mutlaq kafaratu az-zihar. Pembebasan dosa bagi seorang yang menyamakan istrinya dengan ibu kandungnya, maka dia harus membayar kafarah, membayar penembusan dosanya dengan memerdekakan budak. Budaknya di sini mutlak, budak mukminah al ghairu mukminah. Tetapi ada sebab yang lain yang menjadikan hukumnya sama-sama memerdekakan budak. Tetapi yang di sini hukumnya ditakyid dengan kata mukminah, dengan sifat bahwasanya budak perempuan itu harus yang mukminah. Maka jumhur mengatakan apa? Tahmil al-mutlaq ala al-muqayyad. Hukum yang mutlak, yaitu pada kafaratuz zihar, diikutkan kepada hukum qatlul khata'. Jadi kafaratuz ziharnya membebaskan budaknya harus budak mukminah. Tsumma ar-rabi al-ikhtilaf fil hukmi wal ittifaq fis sabab. Al-ikhtilafu fil hukmi, hukumnya berbeda. Al-ittifaq fis sabab, sedangkan sebabnya sama. Aktsarus Syafi'iyah, sebagian besar Syafi'iyah mengatakan yuhmalul mutlaq 'alal muqayyad. Jadi tidak jumhur ya, ini tidak
seluruh mazahib mengatakan yuhmal al-mutlaq ala al-muqayyad, tapi kebanyakan mazhab Syafi'i mengatakan yuhmal al-mutlaq ala al-muqayyad ketika sebabnya sama tetapi hukumnya berbeda. Contohnya, famsahu biwujuhikum wa aydiyakum min. Itu pada hukum at-tayammum. Disuruh mengusap dengan debu wajah kalian dan tangan kalian. Wafil wudu, nih hukumnya sama-sama tathir, itu syarat sahnya sholat. Tetapi hukumnya berbeda. Apa yang famsahu biwujuhikum wa aydikum min. وفي الوضوء فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. فالحكم في الأولى وجوب مسح اليدين في التيمم وفي الثاني وجوب غسل اليدين في الوضوء. Maka kalau sebagian Syafi'iyah mewajibkan tayamum itu sampai ke siku sama seperti wudhu, sedangkan mazhab yang lain seperti Imam Malik itu mengatakan tayamum itu hanya sampai pergelangan tangan saja. Jadi wajah, kemudian pergelangan tangan. Hanya mazhab Syafi'i yang aksar asy-Syafi'iyah yang tayamumnya sampai ke siku. طيب ننتقل معذرة يا أخوات لأن ابنتي الصغيرة كانت في حالة غير الصحة فتزعجكن معذرة يا أخوات. الخامس المجمل والمبين. أولا المجمل، ما هو تعريف المجمل؟ ما لم تتوضح دلالته من قول أو فعل ويتوقف فهم المراد منه على غيره فيجب العزم على العمل متى حصل بيانه. Sekarang kita masuk ke al-mujmal wal mubayyan. Dalam Al-Quran atau dalam adillah asy-syar'iyyah itu ada yang mujmal yang masih global. Apa yang dimaksud dengan mujmal? Lam tattadih dalalatuhu. Belum jelas dilalahnya dari perkataan atau perbuatan wa yatawaqqaf fahmal murad, maka terhenti pemahaman kita terhadap dalil tersebut, tetapi wajib mengazam atau beriktikad, wajib berazam untuk melakukan pekerjaan tersebut ketika ja'a bayanuhu, ketika datang penjelasannya. Waqimus shalah, dirikan shalah. Belum ada keterangan salatnya itu bagaimana. Nah, ketika diwajibkan ibadah, maka kita natawakaf sampai ja'a bayanuhu, ternyata salat itu dimulai dengan syarat dan rukunnya harus dipenuhi. Kemudian bagaimana tata cara salat itu dijelaskan. Yajibu lana an na'mal mata hasala bayanuhu. Ketika datang penjelasannya maka wajib langsung kita kerjakan. Kaqaulihi ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusina thalathata quru'. Nah, lafaz quru' ini ya akhwat itu mutaraddid baina at-tuhar wal haid. Ketika datang bayannya, oh ternyata tuhar, lakukan. Maka mereka harus menunggu iddahnya 3 kali suci atau 3 kali haid. Kemudian al-mubayyan ma tattadihu dalalatuhu, apa yang sudah jelas dilalahnya. Oh begini, oh begitu. Imma bi aslil wad'i au ba'da tadbir. Di al-mubayyan itu ada yang langsung jelas dilalahnya, ada yang sebelumnya dia mujmal kemudian di ja'a atau hasala bayanuhu au ja'a bayanuhu. Hadza al-murad bil mujmal wal mubayyan. Idzan ma lam tattadih dalalatuhu fa huwa al-mujmal, ma tattadih dalalatuhu fa huwa al-mubayyan. Wal mubayyan imma bi asli al-wad'i fa huwa mubayyan au ba'da at-tabyin. Min turukil bayan, di antara cara menjadikan lafaz itu bayan atau al-mubayyin. Al-mubayyan ma'zaratan waqtiyyin.
أولا بالقول كقوله تعالى أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. إذن مبينة بقوله تعالى حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. إذن pertamanya جاءت الآية mujmal, dihalalkan bagimu binatang ternak kecuali apa yang yutla alaikum akan disampaikan kepada kamu. Salah yutla akan disampaikan kepada kamu yang diharamkannya. Kemudian datang bayan mayutla alaikumnya yang maksud di ayat itu apa? Nah, ini dia al-maitatu waddamu walahmu al-khinzir. Jadi babi, darah dan bangkai itu diharamkan. Mujmalnya mayutla alaikumnya masih mujmal. Bahimatul an'amnya mujmal. Kemudian dijanjikan akan disampaikan mayutla alaikum. Di ayat selanjutnya Allah jelaskan yang diharamkan adalah al-maitah wa dam walahmu al-khinzir. Kemudian bil fi'li ka qauli ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul bait. Allah mewajibkan berhaji. Kemudian dijelaskan bagaimana rentetan ibadah haji, bagaimana pelaksanaannya oleh Rasulullah dengan hadis fi'li, yaitu langsung Rasulullah contohkan. Kemudian al-qaulu wal fi'l bil qauli wal fi'li seperti qauli ta'ala wa aqimus shalah. Dirikanlah salat. Bagaimana tata cara salatnya itu dijelaskan dalam perbuatan Rasul langsung. Begitu juga dengan perkataan atau ahadis al-qawliyah wal ahadis al-fi'liyah. Tamam. هل في السؤال يا أخوات؟ واضح إن شاء الله. طيب ننتقل إلى الموضوع الذي بعده. الظاهر والمؤول. السادس الظاهر والمؤول. ما المراد بالظاهر في أصول الفقه؟ الظاهر ما دل بنفسه على معنى راجح مع احتمال غيره ويجب العمل به إلا إذا جاء دليل. الظاهر ما دل بنفسه على معنى راجح. إذن هذه الأدلة ظاهرة. مثلا نقول بالظاهرة لأنها دلت بنفسه على معنى راجح مع احتمال غيره، يعني مع احتمال قليل من أنه معنى مرجوح، ويجب العمل به إلا إذا جاء دليل يصرفه عن ظاهره. إذن يجب العمل بالظاهر إلا إذا جاء dalil, kecuali datang dalil yang membuatnya berpaling dari zahir menuju ghairihi ila ghairi zahir. Baik, wal muawwal. Al muawwal ma humila lafzuhu ala al ma'na al marju. Izan هذا الدليل وهذا الحكم لم يكن ظاهرا، إذن مؤول. فما حمل لفظه على المعنى المرجوح هذا التعريف المؤول. يتبع تعريف هذان التعريفين بالأمثلة إن شاء الله.
Ta'wilu kisman. Sedangkan ta'wil itu ada dua jenis. Nah, urid salibah taqra ya akhwat min az-zahir wal mu'awwal. Karena sudah. نعم تفضلي. الظاهر ما دل بنفسه على معنى راجح مع احتمال غيره، ويجب العمل به إلا إذا جاء دليل يصرفه عن ظاهره. المؤول ما حمل لفظه على المعنى مرجوح. والتأويل قسمان: صحيح كقوله تعالى واسأل القرية بمعنى أهل القرية. فاسد كتأويل الرافضة في قوله تعالى وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد، بأن المراد بإله في الآية هو الإمام. Nah, Hasanti barakallahu fiik. Idan at-ta'wilu kisman. Ada dua macam. Ada yang sahih, ta'wil yang benar, dan ada ta'wil yang salah atau fasid, rusak. Seperti ta'wil yang sahih seperti was'alil qarya, ditakwil atau dipahami, dimaknai, makna was'alil qarya adalah was'al ahlal qaryat. Karena tidak mungkin kita menanyakan kepada jalanan, bebatuan dan gunung-gunung itu, tetapi kita menanyakan penduduk kampung itu. Was'al ahla al-qaryah. Hadza huwa ta'wil as-sahih. Tsumma ta'wil al-fasid seperti ta'wil ar-rafidah fi qoulihi ta'ala wa qala Allahu la attakhizu ilahaini isnain innama huwa ilahu wahid. Ar-rafidah mentakwilkan ayat ini, fa innal murad bil ilah fil ayah huwa al-imam. Mereka mengatakan wa qala Allahu la tattakhizu imamain isnaini. Mentakwilkan ilah itu dengan imam. Maka imam mereka satu. Rafidah itu imam mereka satu. Tapi ini takwil yang sesat atau yang rusak, yang salah. Takwil yang salah. Tamam. هل في سؤال يا أخوات؟ طيب نواصل لا بأس. السؤال نؤخر السؤال السابع النسخ ini مشهور كثير ما ورد في أصول الفقه مواضيع عن النسخ. رفع حكم دليل شرعي أو لفظه بدليل من الكتاب والسنة. Mengangkat hukum dalil syar'i atau lafaznya dengan dalil dari Alkitab atau dalil dari as-sunnah. Hadza huwa an-naskhu. Al-hikmatu min wuqu'in naskh. Ternyata pengangkatan hukum atau lafaznya dari syariat itu memiliki banyak hikmah, di antaranya mura'atu masalihil ibad. Karena Allah mengetahui mana yang lebih masalah untuk hamba-hambanya. Mura'ah itu memperhatikan masalih, kemaslahatan al-ibad, hamba-hambanya Allah SWT. At-tadarruj fi at-tasyri' illa an yablugha al-kamal. Karena syariat Islam itu at-tadarruj, perlahan. Tadinya dibolehkan, kemudian dinasakh, dilarang. Atau tadinya dilarang, kemudian karena fihi masalih, maka dibolehkan. Kuntu nahitukum an ziyaratil kubur fadzuruha. Tadinya dilarang, kemudian dibolehkan. Ada yang dulunya dibolehkan, sekarang dilarang. Contohnya apa? Seperti nikah mut'ah masalan. Az-zawaj aksar min arba' masalan. Nah, itu termasuk at-tadarruj fi tasyri'. Perlahan, karena syariat Islam itu perlahan memberikan
asar yang baik kepada hamba-hambanya. Kemudian ikhtibarul ibad fi istidadihim liqabul al-ahkam. Untuk menguji hamba-hamba Allah mengenai kesiapan mereka untuk menerima hukum yang Allah beri, Allah kasih. Al-umurul lati la tunsakh. Tidak semua perkara dalam syariat itu bisa dinasakh atau bisa diangkat hukumnya atau lafaznya. Contohnya al-akhbar. Al-akhbar itu yang dimaksud dengan al-akhbar adalah al-ahadits, al-akhbar wal ahkam. الأحكام ليس الحديث الأمور التي لا تنسخ. ما المراد بالأخبار هنا يا أخوات؟ هل منكن فهمت؟ والأحكام الصالحة في كل مكان وزمان. Hukum yang sudah sesuai, hukum yang sesuai untuk setiap tempat dan zaman, seperti tauhid. Tauhid itu tidak bisa dinasakh dengan asyirk atau dinasakh dengan at-ta'addud fi al-uluhiyah atau naskhu asma wa sifatillah ila ghairi zalik. Karena itu al-ahkam hukum-hukum yang sudah sesuai untuk setiap masa dan zaman. Allah mengatakan tauhid itu kekal, tidak bisa dinasakh. Usulul ibadah dan usul al-ibadat. Usul ibadah khamsah, yakni di hadis itu yang tentang rukun Islam dan rukun iman itu adalah usul ibadah yang tidak bisa dinasakh. Kemudian al-akhlak. Al-akhlak al-mahmudah, al-akhlak al-karimah tidak bisa dinasakh dengan al-akhlak as-sayyi'ah. Surukun lima'rifatin nasikh wal mansukh. Cara untuk mengetahui mana dalil yang nasikh dan yang mansukh. Mana dalil yang menghapus atau mengangkat dalil yang lain, dan mana yang dalil yang terhapus atau terangkat dengan dalil yang lain. Terhapus maksudnya apa? Entah itu hukumnya menjadi hilang atau menjadi lebih mudah atau menjadi berubah hukumnya menjadi hukum yang lain. An-nassu ala-naskhi. An-nassu ala-naskhi wa huwa ay yakuna fi an-nass ma yadullu ala anna al-hukma as-sabiq mansukhan. Ada nas yang mengatakan bahwasanya hukum tersebut mansukh. Nasnya langsung yang mengatakan bahwasanya hukum yang terdahulu itu mansukh, sudah dihapuskan. Seperti hadis kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. Nah, itu menjelaskan dahulunya dilarang. Nah, larangan itu adalah yang dimansukh. Sekarang fazuruha, dibolehkan. Ziarahlah kubur itu, ziarahilah kubur itu. Kemudian bagaimana kita mengetahui yang mana nasikh, yang mana mansukh? Dengan ijma. Ijma yang memberitahu kita bahwasanya dalil tersebut mansukh. Wa huwa ayyataqidal ijma' fi asrin minal usul ala anna hadza nasikhun. Bahwasanya hukum ini bahwasanya nasikh ini mengangkat wa hadza mansukh, dan ini yang terhapus atau hukum yang diangkatnya, dihapuskannya. Karena wujubil ghasli, seperti ijma yang menasakh kewajiban mandi ketika berjima, ketika berhubungan badan suami istri, tidak wajib mandi menurut ijma ketika tidak keluar mani. Kapan wajib mandinya? Ketika keluar mani, salah satunya atau keduanya. Kalau cuma bimujarrad iltiqa'ul khitanain lam yajib al-ghuslu. Boleh berwudu saja, tidak wajib mandi. Itu adalah ijma. Pertama, dalilnya ada adillah fil ahadis mewajibkan idza laqiyal khitanul khitana fa wajaba alaihi al-ghuslu. Kemudian dinasakh dengan ijma kalau tidak keluar mani tidak harus mandi, tetapi cukup berwudu saja. Ayo ikut ngajar. Iya. Kemudian ma'rifatul mutaqaddim minal mutaakhir. Ketika kita mengetahui mana dalil yang
lama dan mana dalil yang baru, kita akan mengetahui bahwasanya dalil yang baru ini kok menyelisih dalil yang lama, berarti dalil yang terbaru nuzulnya, misalkan pada perang tertentu dibolehkan nikah mut'ah, kemudian ada dalil yang mengharamkan. Maka ketika kita mengetahui tarikh atau ma'rifatul mutaqaddim mana yang dalil yang lama dan dalil yang baru, kita ambil dalil yang lama itu mansukh atau terangkat hukumnya dengan dalil yang baru tersebut. Kemudian yang terakhir, tarkus sahabah wa tabi'ina al-amal bil hadis min ghairi nassin au tasrihin ala nas. Para sahabat dan tabi'in meninggalkan mengambil hukum dengan hadis min ghairi nassin au tasrihin ala naskhi. ترك الصحابة والتابعين العمل بالحديث ربما هذا ملاحظة. ترك الصحابة والتابعين العمل. Dengan para sahabat dan tabi'in itu meninggalkan beramal dengan hadis min ghairi nassin, tidak ada nas atau penjelasan bahwa itu nasikh atau itu tasri' ala naskhi. نتجاوز هذه النقطة يا أخي. ترك الصحابة والتابعين. ثم شروط النسخ. أريد الطالبة تقرأ شروط النسخ وشروط الناسخ. نعم تفضلي. شروط النسخ تعذر الجمع بين الدليلين والعمل بتأثر الناسخ وثبوت الناسخ. شروط الناسخ أن يكون نسخا من القرآن والسنة فلا يجوز النسخ بالقياس ولا بالإجماع عند جماهير المسلمين. أن يكون متأثرا عند المنسوخ. أن يكون متساويين في القوة أو أقوى من المنسوخ. فلا يجوز نسخ القرآن بسنة الآحادية عند الجمهور. أقسام النسخ: نسخ الحكم مع بقاء اللفظ، والحكمة في ذلك بقاء ثبوت التلاوة والتذكير بحكمة النسخ. والمثال على ذلك آيات المصابرة. قال تعالى: إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. هذه الآية منسوخة بقوله تعالى: الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. نسخ اللفظ مع بقاء الحكم. والحكمة في ذلك اختبار الأمة بالعمل بما لا يجدون لفظه في القرآن. والمثال على ذلك آية الرجم التي نسخ لفظها مع بقاء حكمها. واللفظ المنسوخ هو الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم. نسخهما معا. والحكمة في ذلك أن يعلم الناس تدرج الأحكام الشرعية. والمثال على ذلك نسخ عدد الرضوعات المحرمة فقبل النسخ ويكون العدد 10. وهذه 10 منسوخة لفظا وحكما. قالت عائشة رضي الله عنها: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرمن. نعم أحسنتي، حسبك، جزاك الله خيرا. Nah, syurutun naskhi. Syarat naskh. Boleh terjadi naskh itu
Dengan syarat di bawah ini, awalan ta'adzurul jam'i baina adlain. Karena tidak mungkin ada hukum. Kenapa dikatakan ta'adzur al-jama'? Karena tidak mungkin ada hukum yang sebelumnya membolehkan, kemudian ada dua kasus dengan dua hukum. Apa hukum zina atau jima' ghair zauja? Ada yang membolehkan dan ada yang menghalalkan dan mengharamkan. Hadza ta'adzur al-jam'u baina ad-dalilain. Tidak mungkin. Maka kita cross check mana dalil yang terdahulu, mana dalil yang paling akhir atau yang sekarang yang paling baru turun, yaitu dalil yang diharamkannya nikah mut'ah. Tadinya memang halal furujnya. Menikah mut'ah itu dihalalkan pada barang tertentu. Kemudian sekarang dihalalkan karena ta'adzurul jam'u bainal halal wal haram umila an-naskhu. Kita cari mana yang mutaakhir dan mana yang mutaqaddim. Al-ilmu bi ta'akhir nas harus tahu mana yang terakhir turun. Dalil yang mana yang terakhir turun? Dalil yang mengharamkan nikah mut'ah. Wasubutun nasikh, ada nasikhnya, artinya dalil tersebut tuh turun. Tidak sembarangan kita yang menasikh, harus ada dalil yang jelas yang menghapuskan hukum sebelumnya. Syurutun nasikh, syarat dari dalil yang menghapus dalil sebelumnya. Dalil yang terakhir turun. Syaratnya apa? Ayyakuna nassan minal Qur'an. Dalil tersebut harus nas dari Al-Qur'an atau hadis. La yajuzu an-nasxu bil qiyas. Tidak boleh kita mengkias-kiaskan dan menjadikan kias tersebut sebagai menghapus dalil yang ada. Dan tidak pula dengan ijma' min jamaahiril ulama. Dan dinasakh dengan ijma' menurut pendapat jumhur juga tidak boleh. Ayyakuna mutaakhiran anil mansukh. Tentu saja an-nasikh, dalil yang menghapus atau mengubah dalil yang sebelumnya itu harus dalil yang terbaharu, mutaakhiran fi an-nuzul. Seperti tadi, dalil yang membolehkan pada tahun kedua, kemudian pada tahun 11 Hijriah turun dalil yang mengharamkan nikah mut'ah itu. Maka al-mutaakhir wa huwa at-tahrim itulah menjadi syarat ayyakuna mutaakhiran. Dalil itu menjadi nasikh harus yang terakhir turunnya. Ayyakuna mutasawiyaini fil quwwah. Nah, dalil yang dihapus dan dalil yang menghapus harus sama-sama kuat. Kalau dalil yang menghapus lebih lemah tidak boleh. Kalau dalil yang terhapus itu lemah, misalnya hadis dhaif, la na'mal bihi. Kenapa kita na'mal bihi? Karena hadisnya karena hukum yang sebelumnya itu kuat. Tapi kalau hukum yang sebelumnya lemah, la na'mal bihi. Tetapi ini mutasawiyaini fil quwwah, dua-duanya sama-sama kuat. Au aqwa minal mansukh, atau bahkan dalil yang menghapus itu lebih kuat daripada yang dihapus. Fala yajuzu naskhul Qur'an bis sunnah. Tidak boleh menghapus hukum dalam Al-Qur'an itu dengan sunnah al-ahadiyah, hadis-hadis ahad menurut jumhur. Tapi nanti ada mazhab ulama yang membolehkan dan memberikan penjelasan kenapa hukum tersebut atau dalil yang mutlak di Quran ditakkid dinasakh dengan al-ahadis al-ahadiyah. Aqsamun nasakh, macam-macam nasakh. Naskhul hukmi ma'a lafaznya tetap ada. Contohnya apa? Iyakun minkum isyrina sabirina yaglibu mi'atsain. Naskhul hukm ma'a baqa'il lafaz. Hukumnya dihapus, tetapi lafaznya masih ada. At-tazkir bihikmatin nasakh. Wal mithal ala dhalika ayatul musabarah. Contohnya ayat musabarah, ayyakuna minkum isrin sabirina yaglibu mi'asain. Dahulu berperang itu satu orang harus melawan 10 orang. Kemudian dinasakh hukumnya menjadi satu orang melawan 2 orang saja.
Iyakum minkum mi'ah sabirah yaghlibu mi'atain. Tadinya hukumnya itu dalam peperangan 1 orang melawan 10 orang. Maka 20 orang muslim yang sabir, yang sabar untuk mengikuti perang di jalan Allah harus melawan 200 orang. Tapi hukumnya dinasakh, dibuat menjadi lebih ringan oleh Allah. Kalau gitu sekarang 100 orang melawan 200 kafir atau kafir al-kafarata awil musyrikat, melawan 200 orang kafir dalam peperangan. Kemudian naskhul lafzi ma'a baqa'il hukmi. Lafaznya dihapus, diangkat, tetapi hukumnya masih ada. Wal hikmatu fi dzalika ikhtibarul ummah. Hikmahnya adalah untuk menguji umat Nabi Muhammad bil amali bima la yajiduna lafzuhu fil Quran. Untuk menguji apakah mereka akan tetap mengamalkan hukum yang mana lafaznya itu sudah dihapus dari Al-Quran. Contohnya ayatul rajm. Ayatul rajm. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma al-battah. Al-battah nakalan minallah wallahu azizun hakim. Dulu ada ayat ini dalam Al-Quran, lafaznya pun ada dalam Al-Quran. Kemudian dinasakh lafaznya, tetapi hukumnya masih ada. Apa maksud dari ayat ini, ayat yang mansukha ini? Syekh wa syekhah, seorang laki-laki yang sudah menikah dan seorang perempuan yang sudah menikah, kalau keduanya berzina, maka wajib dirajam kedua-duanya al-battah. Hukum yang pasti. Tidak ada pilihan lain, tidak ada jalan lain, al-battah. Rajam, hukumannya itu saja. Nakalan minallah. Wallahu azizun hakim. Semuanya Allah maha bijaksana, maha adil. Nah, naskhuhuma ma'a. Nah, naskhuhuma ma'an. Nasnya dihapus, hukumnya juga dihapus. Al-hikmatu fi dzalika ayyu'alliman nas tadarrujal ahkam asy-syar'iyyah. Hikmah dari penghapusan lafaz dan hukum dalam syariat itu untuk memberitahu umat Nabi Muhammad, memberitahu ibadallah bahwasanya syariat itu datang dengan at-tadarruj, dengan perlahan-lahan. Contohnya naskhu adad ar-radha'at. Naskhu yakunu al-adad asyrah. Wa hadhihi al-asyrah mansukha lafzan wa hukman. Fabakiyat qalat Aisyah radhiyallahu anha kana fima unzila min al-Qur'an asyrah radha'at ma'lumat. نعم. المثال على ذلك نسخ عدد الرضاعات المحرمة. فقيل النسخ يكون العدد أشرة، قبل النسخ يكون العدد أشرة. sebelum ya, jadi dahulu ini lafaz dan hukumnya dihapus. Dahulu kata Aisyah ada ayat atau nas yang mengatakan bahwasanya seorang itu diharamkan untuk menikahi, menjadi muhrim, menjadi haram menikah ketika telah disusui oleh ibu sesusuannya itu selama 10 kali, kemudian dinasakh menjadi 5 kali. Jadi 5 kali disusui, masalahnya
Aisyah dan Ali masalah. Ini bukan istri Nabi ataupun sepupu Nabi. Uh, mereka adalah orang yang lain masalah. Ibu susunya sama. Maka ketika si Ali disusui oleh ibu yang menyusui Aisyah sebanyak 5 kali dan kenyang sampai kenyang, maksudnya sampai menjadi darah dan daging, sampai si Alinya kenyang selama 5 kali, maka Ali sudah haram menikah dengan Aisyah karena mereka saudara sesusuan. Dahulunya itu 10. Hikmahnya apa untuk tadarruj? Dulu 10 baru haram. Berarti kalau udah 9 kali, disusuinya baru 7 kali. Mereka masih boleh menikah. Kemudian tadarrujul karena syariah lebih dikeraskan karena mereka memudah-mudahkan saudara sesusuan, akhirnya banyak pernikahan sesama saudara sesusuan, akhirnya dinasakh menjadi 5 kali. 5 kali sesusuan itu sudah haram menikah. Hadza huwa al-murad. Kemudian Islam menasakh bi'tibarin nasikh. Macam-macam nasakh dalam Al-Quran dilihat dari yang menghapus hukum tersebut. An-nasikh adalah penghapus hukum. Nasakhul Quran bil Quran. Ayat Al-Quran diangkat hukum atau lafaznya dengan Al-Quran pula. Contohnya ayatul musabarah tadi. Apa ayatul musabarah? Adalah ayat yang tadinya Allah memerintahkan kaum muslimin satu orang harus menghadapi 10 musuh menjadi diringankan atau dinasakh dengan ayat yang lain. Sekarang kata Allah, al-ana khafafallahu ankum walima anna fikum dha'fa. Nah, karena Allah mengetahui termasuk hikmah yang Allah kasih itu adalah untuk memberi keringanan kepada hambanya, maka satu orang kaum muslimin melawan 2 musuh. Al-Qur'anu bis sunnah. Al-Quran dinasakh atau diangkat hukumnya atau lafaznya atau kedua-duanya ma'an dengan al-hadis, diangkat dengan hadis. Contohnya apa? Kutiba alaikum idza hadar ahadakumul maut in taraka khairan lil wasiyah lil walidaini wal aqrabin. هذه الآية منسوخة بقول صلى الله عليه وسلم إن الله أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Baik. Al-Quran mengatakan boleh berwasiat dahulu. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan al-wasiyah lil walidaini wal aqrabin. Al-wasiyah lil walidaini wal aqrabin itu dulunya boleh berwasiat kepada kedua orang tua dan kerabat dekat. Tetapi hadis mengatakan, hadis Nabi menjelaskan bahwasanya sesungguhnya Allah telah memberikan setiap kepala itu haknya masing-masing. Apa itu? Yaitu bagian masing-masing mereka pada warisan. Maka wasiat itu tidak boleh dijatuhkan kepada ahli waris. Nah, wasiat liwaris. Wasiat itu berbeda. Jangan kepada ahli waris. Kemudian as-sunnah bil Quran. Nas hadis diangkat dengan Al-Quran. Karena istiqbal Baitul Maqdis bis salah as-sabit bis sunnah bistiqbali al-qiblah as-sabit bi Al-Quran. Nah, perintah untuk menghadap kepada Baitul Maqdis itu ada di hadis atau sunnah. Kemudian dinasakh dengan ayat yang menyuruh Rasulullah untuk menghadapkan wajahnya ke Ka'bah. Itu naskhu as-sunnah di Al-Quran. Kemudian naskhu sunnah di sunnah seperti kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha wa amma naskhul mutawatir fil ahad fal jumhur qalu bi adami jawazihi. Sedangkan nasakh dengan hadis yang ahad itu indah jumhur ulama, sebagian besar ulama mengatakan tidak boleh. Hadis ahad itu menjadi nasikh atau penghapus hukum. Hadisnya itu harus mutawatir atau qawiyah. Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur. Nah, nahaytukum an ziyaratil qubur itu ada hadis lain yang mengatakan tidak boleh kamu menziarahi kubur. Kemudian hadis ini menjadi nasikhnya, menjadi penghapus sunnah yang sebelumnya. Nah, talibah ukhra taqra aqsam an-naskhi
min haitsul badal. Tapi kayak pesan dia begini, mau kok kan sering benteng dia katanya 2 hari sekali lah. Tapi kan sekretari ya tiap-tiap minggu mau. Aghna, aghna. Masih kepret. طيب سهل. أقسام النسخ من حيث البدل النقص بلا بدل والعلماء مختلفون في وقوعه إلى أن ابن قدامة ومن معه قالوا بجوازه إلى بدل أخف كآيتي مصابرة إلى بدل مساو كنسخ استقبال بيت المقدس باستقبال الكعبة إلى بدل أقل كنسخ بين تخفير الصيام وبين الإطعام للقادر في أول الإسلام بإيجاب الصيام له. Nah, ahsanti barakallahu fiik. Jadi pembagian nasakh itu min haitsul badal dengan dilihat dari sisi penggantinya atau hukum yang terbaharunya, an-naskhu bila badalin. Yang pertama, nasakh tanpa ada badalnya. Fal ulama mukhtalifuna fi wuqu'ihi. Para ulama itu berselisih apakah ada nasikh tapi nggak ada mansukhnya, atau ada nasakhnya tapi nggak ada badalnya. An-naskhu bila badalin, nasakh yang nggak ada badalnya. Berarti nasikhnya yang mana kalau nggak ada badalnya? Tadi hukum nikah mut'ah dinasakh, tapi hukum yang menasakhnya atau hukum barunya mana? Kalau nggak ada penggantinya, apakah bisa hukum itu diganti atau dihapus atau diangkat? Illa anna Ibnu Qudamah wa man ma'ahu qalu bijawazihi. Ibnu Qudamah dan sebagian dari Al-Hanabilah mengatakan mungkin an-naskhu bila badal, dinasakh, dah hilang saja hukum itu, nggak ada penggantinya. Masalah law kana waqa fa waqa, mungkin ya. Ketika hukum sholat itu dihapus, sudah dihapus aja, nggak ada badalnya, nggak diganti jadi ibadah yang lain. Masalah kalau sholat itu dinasakh, masalah haza mungkin ya akhwat. An-naskhu bila badal, hukum dan lafaznya itu dihapus, sudah hilang saja. Menjadi apanya? Tidak ada, karena tidak ada badalnya, tidak ada penggantinya. Hukum itu menjadi hilang lafaznya dan hukumnya. Kemudian an-naskhu ila badalin akhaf, diganti dengan hukum yang lebih ringan. Seperti tadi, ayatail al-musabarah. Tadinya melawan 10 orang, hanya melawan 2 orang saja dalam peperangan. Ini dalam peperangan ya akhwat. Ayatul musabarah itu ketika dalam peperangan melawan musuh. Ila badalin musawin, dinasakh dengan hukum yang setara, yaitu tadi diperintahkan untuk menghadap ke Baitul Maqdis, kemudian dinasakh untuk menghadap ke Ka'bah, itu musawin. Sedangkan ila aqal athqal, diganti hukumnya untuk menguji ibadallah dengan sesuatu yang lebih berat, seperti nasakh baina takhir as-siyam wa baina al-it'am lil qadir fi awal al-islam bi ijabi as-siyam lahu. Untuk memilih dinasakh untuk orang yang baru masuk Islam, itu dikasih pilihan dahulunya. Dia mau puasa atau mau memberi makan orang miskin. Bi ijabi as-siyam lahu. Laisa fi awal Islam. Al-murad pada Islam, ketika Islam masih di permulaan ya akhwat, Islam, pada awalnya seorang itu dibebaskan, boleh mau puasa atau mau memberi makan orang miskin. Saya nggak mau puasa, enakan saya makan aja hari-hari Ramadan. Saya kan mampu buat memberi makan orang miskin, masalah. Nah, dahulu fi awal Islam yajuz fihi takhir baina siyam wa it'am al-masakin, tetapi dinasakh dengan ijab as-siyam lahu. Untuk orang yang mampu al-qadir bis-siyam,
tidak boleh dia berleha-leha keenakan makan, sedangkan orang lain kelaparan dengan berpuasa. Jadi, nashu takhir baina siyam wal it'am bi ijadis siyam. Yang tadinya fi awal Islam itu boleh memilih antara puasa atau memberi makan orang miskin, tetapi dinasa dengan wajibnya puasa ketika dia mampu, ketika dia tidak sakit, ketika dia tidak safar, ketika dia tidak ketika dia sudah balik, sudah memiliki kewajiban berpuasa dan dia mampu, maka wajib siyam, tidak ada takhir, tidak ada pilihan. Meskipun dia kaya raya, meskipun dia gelimpang harta, tidak bisa sengaja berbuka dan memberi makan orang miskin. Hadza huwa aqsamun nasakh min haitsul badal. An-naskhu bila badalin hadza mungkin mungkin warada ya akhwat an-naskhu bila badal. Dahulu kaum yang terdahulu itu ketika bajunya terkena najis, maka apa yang dilakukan kaumnya Nabi Musa? Harus dirobek bajunya. Masalan, ustazah, baju ustazah kena kencingnya bayi. Bagaimana mensucikannya? Harus disobek. Bagian yang terkena kencing dibuang. Sedangkan hukum tersebut dinasakh sekarang tidak demikian. Oh, ternyata hukum itu tidak berlaku pada masa Nabi Muhammad SAW. Sedangkan kita taharahnya dengan apa? Dengan air dan dengan debu. Boleh dengan air. Kalau yang najis yang mughallazahnya dengan air, salah satunya 7 kali, salah satunya dengan tanah atau debu. Hadza huwa an-naskhu bila badal. Begitu juga pada syariat yang sebelumnya itu apa ada faqtulu anfusakum. Taubatnya mereka itu dengan membunuh diri mereka. Baru mereka diterima pengampuan atau diampuni dosanya dengan membunuh diri mereka sendiri. Sedangkan pada umat Nabi Muhammad, bagaimana cara pengampunan dosanya? Dengan taubah ilallah. Taubah ilallah. Innallaha yaqbalu at-taubah. Yaghfiruz dzunuba jami'an. Na'am. هل في سؤال يا أخوات؟ أقسام النسخ من حيث البدل: النسخ بلا بدل، النسخ إلى بدل أخف، والنسخ إلى بدل مساو، وإلى بدل أقل. Sadah تفضلي. di akhir anna najasah fi zaman Nabi Musa labuda ayumazak cuma wa qabulu taubah bi qatl nafsihim itu contoh untuk nasah bila badal saja. لا، أنا قلت ربما داخل في النسخ لكن فيها بدل. Ternyata ada badalnya. Apa itu? Bahwa pertama itu nasnya adalah bukan syariat kita, sedangkan kita sedang membahas al-adillah asy-syar'iyyah yang warida fi ummati Muhammad. Itu adalah syar'u man qablana. Dakhilnya pada syar'u man qablana. Tapi nanti ketika kalian masuk ke syar'u man qablana, itu masuk ada naskhu al-hukm, karena syar'u man qablana itu menjadi syar'un lana di al-adillah al-mukhtalaf. Ana kasih gambar sedikit bahwasanya al-adillah itu ada yang muttafaq, ada yang mukhtalaf. Dan sebagian ulama ada yang mengambil al-adillah dari al-adillah al-mukhtalaf syar'u man qablana. Termasuk syariat yang masih kita pakai, syariatnya Nabi Ibrahim, yaitu tauhid. Kemudian masalah syariatnya Nabi Sulaiman dulu ada salat. Meskipun Nabi Sulaiman juga salatnya hanya fil ghudwi wal asha aja, cuman pagi dan petang saja gitu. Oh, ternyata Nabi Muhammad juga ada. Jadi syar'un man qablana syar'un lana itu sebagian diambil menjadi syar'un lana dan sebagian seperti tadi contoh saya sampaikan nusikhat, dihapus. Syariatnya Nabi Musa yaitu bagaimana menghilangkan najis dan bagaimana bertaubatnya pengikut Nabi Musa. Idzan laisa min al-nasakh.
ليس من باب أن نسخ هنا إلا أنه شرع من قبلنا. جزاكم الله خيرا. وإياك وإياك بارك الله فيك. هل في سؤال آخر يا أخوات؟ ما شاء الله الآن القليل يا أخوات. أين الباقيات؟ استأذن سدى. طيب لا بأس. الآن يعني أخوات ربع ساعة حل لأسئلة تمرينات، وأنا آتي أسأل أسئلة التمرينات. فهمتنا يا أخوات؟ أددي dari mulai المطلق والمقيد. المطلق والمقيد للمراجعة. ما الذي يجب على المسلم تجاه المجمل؟ لا، من المطلق والمقيد أنا أريد. نعم. تفضلنا اقرأنا الأسئلة وأجبنا، وأنا آتيكم أسأل وآتي لكم درجة إن شاء الله. بارك الله. مثالا من المجمل. نريد طالبة سلسبيلة. مثالا من المجمل. اذكر طبعا من مثالا النص. نعم. اذكر مثالا أعيدي. عن مجمل. نعم. وأقيموا الصلاة. أقيموا الصلاة. نعم أحسنتي. ثم جاء بيانه بأين يا سلسبيلة؟ بحديث رسول الله صلوا كما رأيتموني أصلي. نعم بالأحاديث القولية، وكذلك بأفعاله صلى الله عليه وسلم. إذن الأحاديث القولية والأحاديث الفعلية. أحسنتي. هل فهمت يا سلسبيلة؟ إذن نص وجوب الصلاة مجمل، ثم حصل بيانه بالآثار أو الأحاديث الفعلية والقولية. أحسنتي يا سلسبيلة. الرقم الثالث، ما هو المبين يا جيهان؟ أين أنت يا جيهان؟ يا سلوى، ما هو المبين يا سلوى؟ مبين هو ما تتضح دلالته إما بأصل الوضع أو بعد التبيين. ممتاز. بعد التبيين. أحسنتي بارك الله فيك يا سلوى. اذكري طرق البيان مع التمثيل. طرق البيان مع التمثيل. تفضلي يا حسنى. الأول بالقول، كقوله تعالى أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم، مبينة بقوله تعالى حرمت عليكم الميتة والدم. نعم. الثاني بالفعل، كقوله تعالى ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، مبينة بفعل الرسول عند قيام الحج. ثم الثالث بالفعل والقول، كقوله تعالى وأقيموا الصلاة، مبينة بقوله صلى الله عليه وسلم إذا قمتم إلى الصلاة، وكذلك مبينة بفعله عند قيام الصلاة. ممتاز. أحسنتي بارك الله فيك يا حسنى. ننتقل إلى التمرين الثاني. متى يترك العمل بالظاهر؟ نريد أغنى. متى يترك العمل بالظاهر إذا لم يجد دليلا يصرفه عن ظاهره. يترك العمل بالظاهر إذا جاء دليل
يصرفه على ظاهره. نترك. أعيدي الإجابة يا أغنى. يترك العمل بالظاهر إذا جاء دليل يصرفه. يصرفه. أحسنتي، ممتاز. إذا يترك العمل بالظاهر إذا جاء أو إذا حصل دليل يصرفه عن ظاهره. أحسنتي. ما هو المؤول يا أجوى؟ أجوى. يا نيدا. نعم أستاذة. هو ما حمل لفظه على المعنى المرجوح. نعم. كم قسما ينقسم المؤول يا نيدا؟ المؤول قسمان: قسمان، ما هما؟ صحيح وفاسد. وأين نأخذ؟ هل نأخذ كليهما أو نأخذ أحدهما؟ أحدهما ما هو؟ صحيح. ممتاز. أحسنتي، بارك الله فيك يا نداء. الثالث، اذكري مثالا للتأويل الفاسد. نريد رئيسة زريفة. تأويل الفاسد الزريفة. مثال لتأويل الفاسد في قول الرافضة في قوله تعالى: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد. قال الرافضة بأن المراد بالإله في الآية هو الإمام. نعم، الإمام. أحسنتي، ممتاز يا زريفة. والأخير، اذكري مثالا للتأويل الصحيح يا دينا. نعم أستاذة. مثالا للتأويل الصحيح كقوله تعالى: فاسأل القرية، يعني بمعنى أهل القرية. ممتاز. فاسأل أهل القرية. أحسنتي يا دينا. النسخ، التمرين الأخير. نعم، السؤال الأول: ما الحكمة من نسخ الحكم دون اللفظ؟ نسخ الحكم دون اللفظ، ما الحكمة من ذلك يا حنيفة؟ بقاء ثواب التلاوة والتذكير بحكمة النسخ. ممتاز. أحسنتي، بقاء ثواب التلاوة. أحسنتي يا حنيفة. الرقم الثاني نريد نازا. ممتاز. من الأمور التي لا تنسخ مهم. الأخبار والأحكام الصالحة في كل مكان وزمان كالتوحيد وأصول العبادات والأخلاق. أحسنتي. الرقم الثالث، اذكري أقسام النسخ باعتبار الناسخ إجمالا. نريد حنيفة زهرة. أين حنيفة زهرة؟ معذرة أستاذة، أنا اشتركت حديثا أستاذة. نعم. ممكن أن تجيب الرقم الثالث؟ نعم، إجمالا. اذكر أقسام النسخ باعتبار الناسخ إجمالا. مهم. نسخ الحكم مع بقاء اللفظ، ونسخ اللفظ مع بقاء الحكم، ونسخهما معا. ممتاز. أحسنتي. لحظة. باعتبار الناسخ. هذا هو يا من المجيبة. أقسام النسخ باعتبار الناسخ: نسخ القرآن بالقرآن، أليس كذلك؟ بلى أستاذة.
نسخ القرآن نعم بالقرآن والقرآن بالسنة والسنة بالقرآن والسنة بالسنة نعم إلى بدل ثم إلى بدل الأخف وإلى بدل المساو وإلى بدل الأثقل. تجاوز ذيك يعني إلى السنة بسنة فقط كيفي. نعم أنا مركز في طيب نعم لا بأس. أحسنتي. طالبة أخرى عبيدة نأتي إليك يا عبيدة. ما هي شروط النسخ يا عبيدة؟ شروط النسخ الأول بروز دليلين والعلم بتأخر الناسخ وثبوت الناسخ. ممتاز. كم شروط إذن يا عبيدة؟ كم ثلاث. شرطا للنسخ؟ 3 شروط. أحسنتي. احفظنا يا أخوات هذه الشروط، لابد من هذه الثلاثة. أحسنتي يا عبيدة. الرقم الخامس. ما الحكمة من النسخ؟ من يجيب؟ الرقم الخامس. من تريد أن تجيب؟ نعم تفضلي. الحكمة من النسخ الأول مراعاة مصالح العباد، الثاني التدرج في التشريع إلى أن يبلغ الكمال، الثالث اعتبار العباد باستعدادهم لقبول الأحكام. ممتاز. أحسنتي يا زريفة. إذن يا أخوات انتهينا من موضوعنا اليوم. إن شاء الله نلتقي غدا. أعتذركن لأني فيه عذر يا أخوات. هل في سؤال قبل أن نختم يا أخوات؟ لا؟ تمام. طيب نعتذركن على الإزعاج يا أخوات. نختم نختم محاضرتنا بالحمد لله ودعاء الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نلتقي غدا إن شاء الله. السلام عليكم يا أخوات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا وبارك الله